Ćao ljudi, ja sam Marlon Brutal i danas ću odgovarati na vaše pitanja. Relja, Niki, život, da li ti je neko sabotirao neki projekat? Mislim, ovo je onako malo industrija takva kakva jeste i onako dosta tu ima sujete i to naravno da jeste, ali ne bih se sad baš bavio njima, nisu to baš ljudi vredni mog vremena i da im pružam nešto previše pažnje. Podmetanje noge je nekako postalo normalno, jednostavno je to danas takvo vreme u kojem živimo i na to čovjek mora da bude spreman i da to ne gleda kao neki sad gnev, da upadne u gnev kao ja, on me sabotira i to, nego samo da shvatiš da koliko god te sabotiraju, stvarno koliko god to izlizano zvučalo, to su velika imena i za njih svi znaju, mene nije sabotirao ni jedan anonimus. Tako da to te samo daje ti neki vetar u leđa i pokazuje ti da oni tebe u stvari gledaju kao pretnju i u stvari ti to bude super. Ten Wave One, da li je zemlja ravna? Pa kapiram da cilja na ono moje gostovanje u Balkan Info, gde sam ja jednostavno, ja sam se bavio samo preispitivanjem svega, znaš, sumnjaju sve preispituju, znaš. Globus nije sigurno potpuna lopta okrugla, znaš, sad da li je ovako ili onako, o tome se radilo jednostavno o preispitivanju svega i možda ja se nisam dovoljno konkretno izrazio. Postoje argumenti za jednu stranu, postoje za drugu, tako da kakva god daje nama to ništa ne menja u životu i ne znam, moj odgovor je ne znam kojeg je oblika, a i taj što kaže da zna, ni on ne zna, samo ponavlja šta je naučen. Milika Lekić, fit sa koronom. Pa pre svega hoću da pohvalim celu tu ekipu, to je ubedljivo, barem što se tiče radne etike. Što se tiče zvuka, svako ima neki svoj ukus, ali što se tiče radne etike, kako su se momci jednostavno spojili u jednu celinu, ne samo rimski korona, od rimski korona preko Fiće, Pece i cele te ekipe KDM, svaka čast, oni su pravi primer za radnu etiku, kako se jednostavno radi posao. To sam baš hteo da kažem, da ih pohvalim onako sve đuturativno kao ekipu. Što se tiče korona, on pršti poslednji, ne samo poslednji period, ne sad kao pre nije, a sad je dobar, nego poslednji period je baš prštanje, baš gradi svoj neki taj posebni fazon, poseban fazon spotova, poseban fazon zvuka kao zvuka, tako da mislim mi smo u super odnosima i viđamo se s vremena na vreme, tako da eto kada se poklope neke kockice i to će da se desi. NFL Matea, da li ćeš se vratiti na stari rap fazon? Pa, brate, neću. Na onakav stari rap fazon, ne. Jer, znaš, ono, ne znam da li je to u Vajeru ili u kojoj seriji, kao What about the old days, they are old. Znači, to je to. To je vreme koje je bilo i neće se ponoviti i bukvalno se ponavljam 67. put. Ne može da se cupka u mestu i da se non stop radi isto, tako da stari rap fazon u onakvom obliku ne, ali atmosfera iz tog perioda prebačena na nešto novo, na neki novi zvuk, to da, i evo to je bukvalno nešto što sad izlazi za par dana. Barem ja to tako vidim taj projekat, kao modernizovani stari, taj čuveni stari Marlon, samo na moderniji način. Dimi 249. Omiljena pesma koju si snimio pre operacije i omiljena koju si snimio posle. Zanimljivo pitanje. Pa za pre operacije ne znam, može biti Favela, može biti Repi grad, može biti MUP, zavisi, svaka je odradila svoje. Svaka je služila svrsi u tom datom momentu, znaš. Tako da ne znam za koju baš da se opredelim, ali očigledno bih trebao za jednu. Tako da eto, omiljena pesma pre operacije mi je Favela. To je onako baš stara pesma, taj stari rap fazon čuveni, tako da pre operacije je Favela, a omiljena posle operacije, omiljena mi je Barjak. E sad, naravno da su neke druge stvari bolje prošle i da sam dobio neku veću bazu nekim možda drugim pesmama, ali sad Barjak, Borba, Terijer, to je taj talas posle, ali nekako mi je Barjak najdrži jer jednostavno predstavlja taj povratak posle te pauze, pa je moj konačan odgovor za omiljenu pesmu posle operacije Barjak. Dabo 99. Da li je Barjak Crnko noć za tebe najbolja stvar koju si napisao? Možda mi je najdraža. Možda mi je najdraža jer sam ipak sam dao tu neku emociju i onako autobiografski moment je u toj pesmi, pa mi je zato možda onako srcu najdraža, jer onako emotivno mi je najdraža, ali sad da li je najbolja stvar koju sam napisao, pa možda je Borba najbolja, onako pesma ko pesma, možda Borba, možda Terijer, mislim, ne znam, to neka drugi kažu, ali meni je Barjak najdraži, baš zbog onog povratničkog momenta i nisam bio tu, sad se vraćam i imalo je to neku težinu u tom momentu, pa mi je zato najdraža. Savo 2228, da li su sve priče iz tvojih pesama istinite? Ništa osim istine u naduvanim pesmama, kako sam već rekao, u Borbi, tako da to je to, definitivno jesu. Ivana JJ, koliko te je promenila popularnost i da li se zbog nečega kaješ u karijeri? Pa popularnost me, neću da budem sad ni lažno skroman, pa kao samo po mom mišljenju, ne, gomila ljudi mi je rekla isto to što ja mislim, da me baš ni malo nije promenila i to znam da je istina, ni malo me nije promenila, a da li se zbog nečega kaješ? Možda je grubo reći da li se kajem, ali samo bih možda neke stvari drugačije uradio, da sad se vrati vreme i pored toga što sam rekao u pesmi sve bi opet isto, da se vrati vreme nazad, ali možda bih samo jednostavno previše da se ne izrazim nepristojno, onako baš bolelo me uvo, da tako kažem, to je pristojno. I jednostavno snimiš film koji je jako dobro prošao 2010. godine i ne zanima me ja tu nešto da ja burgijam, da ja cimam. Bio sam takav, bolelo me uvo, ako mogu tako da kažem, nisam teo da grabim, da se guram, da, kako to ogromna većina, da ne kažem svi, skoro svi rade. Možda bi to samo malo promenio na taj način, da ipak malo više grabim, jer posle to sve se odvije se klupko, ako ne grabiš, malo posle odgovaraš, malo posle ti bude teže, znaš. Tako da bi samo to, eto, možda bih više burgijao, više da se stvaraju neke nove prilike. Ja sam jednostavno sve pustio nekoj višoj sili i šta se desi, desi se. Naravno, ne sad bukvalno sedim i čekam da se sve meni desi u životu, nego kapiraš, nisam baš teo da ja lupam na vrata, potežem neke veze, vezice, nije me to tako zanimalo, nisam tako razmišljao tad, ne razmišljam ni sad, nego samo da vratim vreme, možda bi malo to drugačije uradio. Ne znam, ali bih pa promenio bi to, znaš, promenio bi, zato što zbog tog mog, mislim sad pričamo otvoreno, zbog tog mog negrabljanja su neki drugi dobili prostor, tako da da sam se ja tu nešto malo potrudio, ne bi postojalo par ljudi koji su dobili neverovatan veliki hajp. I ja znam da je to istina i kako god to sad zvučalo, možda uobraženo s moje strane, znam da je istina. Katja Šomi, da li pristaješ na komerc zbog keša? Pa malo loše formulisano pitanje, kapiram šta je htjela da pita, ali ne radi se tu više samo ni o kešu. Radi se o tome da sam se ja jednostavno, ja sam sam sebi dokazao mnoge stvari, naravno i publici, ali sam sebi sam dokazao u tom čuvenom, izvikanom, tvrdom real rapu i to kako vole da kaže i ja samo jednostavno, okej, tu sam najjači, nema jačeg, svidelo vam se to ili ne, bio ja egocentrik ili šta god, nije bilo tu jačeg, nije se pojavio, niti će se pojaviti u tom nekom zvuku, ajde ja da idem dalje. Ovo sam masterirao, zašto tu da cupkam u mestu, ajde dalje. Ne radi se ni samo o kešu, radi se, ali ne samo o njemu, znaš. Nije ni samo to, sad ću ja da promenim fazon da bi ja zaradio pare. Nije ni to tako jednostavno, ne može tako da se kaže, jer gomila ljudi radi neki komercijalni fazon, pa nisu se baš nešto oparili, znaš. Tako da ne radi se samo tu o parama, radi se o radu na sebi, o napretku. Radi se o tome da ti jednostavno si brendirao sebe kroz svoju muziku i da želiš da tvoj brend raste, što svako želi svoje firme. Ljudi, ovo je bila još jedna one-on-one emisija. Nadam se da su vam se svidjeli moji odgovori, meni su jako zanimljiva bila vaša pitanja. Obavezno se subscribeujte na kanal i vidimo se nekom drugom prilikom.